Zindapanga patana, Sarafina, ai ai, zachibwana, pano ai. I'm with you, mama we. Sinzakutaya, sinzakutawa, sinzakuswaya, usade ngawa mama we. Fall in love, fall in love, feels so good to fall in love, fall in love. Makauka ndi amene umankonda, mawapudzuka ndi chimwemwe chokachoka. Yeah. Bye bas, bye we ondidatela. Damaliza. Mmenemo ndimene tikupangira. Tabweranso chigawo chachiwiri, timene tikugulisa, kenako tibwerenso tipitirize nkhani yathu kambirana kuti kugonana kumasunga chibwezi. Timaona mameseji apa Facebook, akuoneka kuti magazi mwayakaso moto kwambiri. Madabo anthu ena akamakomenta zimamvesa chisoni kuti anthu awera akuganiza bwanji. Facebook yayaka chamuno, pali mameseji ambiri apa atayera kuchiona kuti koma screenshot imene itengedwa apa. Ali kuti pa comments amene ali apa ali pacho screenshot yachabe kwambiri. Chabuno. Timamizi Tipitirize. pamene. Tipitirize. Ndi mukunenesa guys kunena kuti kugonana sikunasungepo chibwezi kwambiri ya dziko lino. Ndipo Ayi. sikudzasunga. Ayi. Musimikiza. Amene Ndifuna ndimvesese guys, kuti akuti Romeo and Juliet amana kuti anagwa mchikondi at the first sight, amatanthauza chani? Atangoonana nthawi yoyamba, uyu mtima wake wagunda, uyu mtima wake wagunda, pa chibwezi chayamba. Chayambika. Amene chanasiyana. Mesa anamwalira. Mpaka nakuferana. Anamwalira. Koma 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 ndipatipo pamene inatilembera kuti zimachitika mwa 'Cause Romeo jamati akamafotokoza kwambiri, amafotokoza nkhani imeneyo mana kuti, ah, Juliet, iweyo mwakuti mwakuti, so zimene zinachitika kuyambira muja zinapezeka kuna kuti Juliet amene Romeo chazimamupasa chilimbikitso. Hayi, ineyo sizimene zonse. Alilenda azungulira zungulira. Amamukondanso munthu. Koma iwe. Amamukondanso munthu. Komatu ma scenarios ena zimatha kuchitika. Tisanene kuti Si onse. sizimachitikiratu. Komano koma it's very tikunena rare. kuti chikukhala chifukwa cha kugona nako chimayenera chikhalepo basi. Anthuwa mwina Mulungu analenga kuti azakhala limodzi, kapena mwina pali zinthu zina zake zimene zimachitika. Munthu mwamuna uja amazuka kuti mkazi uyu ndi wanzeru, kuti ine msiye sinzapesanso mkazi woganiza bwino ngati uyu. Amandithandiza maganizo a sukulu, amandithandiza maganizo a business, komanso tikapita uku ama services izo ali bwino. Ndi zimene zimachitika. Kubalansa konse konse. Etu. Chabwino, ujen Deborah, mkazi wabwino akuyenera zitani kuti akondedwe, asasasidwe? Iwe ungokhala chimene uli, usapangenso pretend kuti ati ndizifanana ndi wakuti uja, ndizifanana ndi wakuti. Ungokhala chimene uli. Ngati uli ofatsa, khala ofatsa. Ngati sumakonda mpira, usambokonda mpira chifukwa cha mwamuna. Ndapita ku break uja mnamanga sisi. Hayi, ndi chimodzimodzi, mundiona kusita. Mwalimangira kumbuyo. Ah, ndi chimodzimodzi bwanji. Okay. Rasta. Yeah. Yeah, muli bwanji? Hello? Muli bwanji? Hello? Muli bwanji? Hello, Biggie. Muli bwanji, boss? Yeah. Tili bwino, tikuziweni, mukuimbira ochokera kuti? Kuno kunchalo kuno. Kunchalo. Zina ndani? Samson John. Kugonana kumasunga chibwezi? Ah, bwana tumasunga chibwezi ayo. Bwana tumasunga chibwezi. Chifukwa chani? Kana ntukotoka kunana. Ndivyo makono lili mukhawa mabuzo na 5 years uli mambo kukuna pa 2 years. Makama kuonana basi. Polisi ingabidiliza, kwa basi zingathika ayi. Makaya sanzo ngake ya. Asali makaya siyo ngene. Choncho kugonana sikunasungepo chibwezi? Eh. Tathokoza. Muli pa chibwezi? Ayi, ndinazo ka. Magazi amikoza mmodzi mwa asikana anga. Ah ah, ima situgulisidwa. Ayi, ndinazo kale ka. Chibwibwiri pamene. Mapanga chibwibwiri wankolo. Ndinazo kale ka. Ah, tathokoza kwambiri, bossman. Ndinazo kale ka, koma jambe tinagona neba. Ayi, okoba. Ah, okay, ndiwe kaswiri nyamata amadikira. Akumayiya nyengo zina zake ndizino ka. Zoradi ziko kwambiri. Aka. Alright, ya mmene mulimene tikupangira, tikukambira pamutu kuti kugonana kumasunga chibwezi. Palasikana ambiri pano ali ndi ana opanda bambo chifukwa choti anafuna kuti mwamuna mwasangalase kuti agonane naye. Zotsatira zake. Amangofuna mamuna uja kugonana nawo anapasana, ana wakuvutika akuyenda ma street nkumapemphapempha. Ife tichikondi panalibe. Ndati mabwera pano nchonga choti timange umozi. Timange umozi, nkhani yokonda nayi ikhale yeniyeni ndithu kumakondana zenizeni. Mwafika pasesa timugona mzikati mukugona ndife timakondana. Osaifa chongofuna kuti wina akangomva kuti mama wati ayi. Ndiponso okay Bima, kugonana kujaso si proof yokondanaso. Sizinachitike. Chifukwa masiku anowa like mezi zimachitikira anthu akumangopanga basi malinki. Mwakuti titani zakhwanga kuti zachisawawa sopano. Sizikutengeranso kuti ndi boyfriend wanga kapena si boyfriend wanga, si ndi girlfriend wako kapena si girlfriend wako. Zimene zimachitika mostly zimakhala zinthu zokuti chibwezi tichitenge ngati kuti munthu uyu ndifuna nimphunzire. Chifukwa mistake imene unachita ku chibwezi kwina, ukuyenera uzikhale ndi ka mentality kena kake kuti ukuku kumene ndikupita kusapangenso zimene zichazi, ayi isakhale chisiro. Ona ndikuyenera kuti ndisinthe kaganizidwe, chifukwa china chake chimachitika chimatha kukuonesa ngati ndiwe zoba, yeti chakukonza mmutu mwako ngati uli wozindikira. Chifukwa wina umapitabe ndi zomwe zija, kumapitabe mwamuna uyu zatheka, uyu zatheka, akakhala pa stand ku stadium kuja iwe uli mkati kuja upanga analyze mpira uchita kuti chafu iyo inadusa uku kunatere uku kunatere, ayi sisimakhapo. Sizindikhala choncho. Ayi, Okay, apa uzizilemekeza. Pali message apa akuti chibwezi chima amene kugonana kumasunga chibwezi. Ndapereka zifukwa kuti ngati kugonana sikumasunga chibwezi chifukwa chati anthu amanena kuti a distance kills relationship. Yeah, distance kills. Yeah, distance simapanga kill relationship. That means the person was already dead. Serious. Akuti kuti mukatalikirana amakhala kuti mwina simukupasana ujere. Ayi. Bima, we have a lot of things to do pachibwezi. Not kuti mukakumana basi bwanji, mukakumana bwanji. Mupange invest. Chibwezi. Ndini nati? Mukakumana matani. Tikakumati ndizambiri zokambirana. Tipange bwanji. Okay, ma situations ambirimbiri. Sikuti tizakhalabe pachibwezi mpaka kalekale. We have kids. Ana wazaloza chani. Ideyo ngati ndakula mwina mwake. Sindikuyenera ndipange future yokuti mwana wanga azasangalale. Asamazalire mpaka na jikisi cha 50 kwacha. Ine kuli koti tukatenga drama kulibe. Pambaka mwana chakecha. Zimenezo ndi zimene Koma se wewe umene kuti ukuyankhulira mwase. Udakhali wina wakupasa mimba wota. Iye ndeti tiswera tonse. Tizi mbuzi tidusa tonse mulimu. Deborah, undi chibwezi. In a situationship. Tingori situationship. It's a little relationship, but a little situationship. Okay, you are in. Yeah, situationship. Wavomeraga ale fuse ni fuso lake tizipita pima. Mukakumana mmarani. Ife kumaru kulika kumana pachibwenzi zochitika ndi zambiri. Apart from zogona nazo. Zimenezo tizika aside ndi zambiri. Awakunena zoti distance kills a relationship. Akuipanga interpret mosiyana. Pali zambiri umafuna kucheza nkhani. Osati kuti ndikuzemba. Ndafusa kuti ukakumana chibwenzi chako mmarani. Yankhani fona akuiya basi. Angomaliza kayo. Kamuna funa kuganize kaya. Kuti mmarani. Ayi. Ndikulongoserera. Kuti tikakumana kuti timatani. Pali zambiri timakambirana nkhani. Kodi sogolo lathu lizayenda bwanji. Yeah, very nice. Azitidusa. Itaone aondesa kukhala. Okay, 40 minutes yankhatani. Iwe kapena. Ndiyankhe bwana. Ayankhira da. Hello. Hello, mutimvere kuchoka pa phone. Hello. Lafu kona mene kupepera mfoni yanu isamveke. So hello. Dula ni vipi? Aswera ba. Ineso ndaswera topic ndi mene tipange motani. Chikusunga si chikusunga. Aya ari kusunga. Munjira yaje. Ala ndizivutika sokulongoso. Ali munuza chani? Kona chilwazina hawa? Chuleso. Sana chuli. Iwe bwa point ya wanena ya mvera. Chikusunga. Chikusunga. Zero vigil. Deborah. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Aswera. Dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Ine ndikuimbira ku Lilongwe ndine Chinyozi. Nkhani mwaimva imene tikukambirana pano. Ya kwambiri kwake. Inu maganizo anu ndi otani? Kodi kugonana kumasunga chibwenzi kapena kumamasula chibwenzi? Ayi, kugonana sungasunge chibwenzi chifukwa pali zambiri. Pachibwenzi pali zimene zimachitika zokhumudwitsana komanso zina mukangogona pachibwenzi. Ndoti mbanja sungayambe bwino. Ndi chifukwa chani banja sungaliyambe bwino pamenepo? Tamasukani bwinobwino mufotokoze. Ngati mwambogona pachibwenzi paja, anthu mmalowetsana, chifukwa ena amafuna daily, ena amafuna kabawiri, komano sikwabwino kugona muli pachibwenzi. Ngati inu mumafuna kangati pa wiki? Iyayi. Iya, mwati ena amafuna daily. Yeah, so big man, muone kani mukudiziwa tifa tigawane muno bwino. Ena amafuna daily. Inu mumafuna kangati? Iyayi, koma at least pawiki kamodzi. Bige! Bosi. Bige mwaya kamoto kwambiri. Oh, muli nazo eni? Chimene ayi ndili. Okay, nde mukuona bwanji. Ntepa wiki kuzitika. Mukuona bwana wiki orezi teka bwanji. Mapanga survive. Aya, tikuyang'anayang'ana. Ah, kodi pacha mukuimbira chokera kuti? Lilongwe twanena. Oh, Lilongwe. Lilongwe mbali yake iti? Area 18. 18, ako 18 eh. Ako 18 ngongwa bwino. Ya, ako 18 ako kuli chilengedwe chabwino. Naziyo mpambe ndithu. Okay, boss, tathokoza kwambiri cha maganizo anu. Zimwambiri. Ziko kwambiri. Akuti iwo pa wiki kamodzi. Ndoti pa mwezi ka 4. Kodi ilu sichigayo lizwe. Viva ze. Ukubwerekera zako. Simagogo. Muli bwanji? Muli bwanji? Chabwino tiyimbireniso kumbukira mukati tiyimbire kangamba kuitana, make sure kuti Mwasisa makanema anu. Mwasisa makanema anu. Maplasma Tithandiza anu. kwambiri kuti timvane bwinobwino. Muli bwanji? She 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 she. Tizipita. Bwana Mpinda. Ndijani? Omu wamwayi abele. Sizikuona makhaja. Ayi, sizikuona makhaja. Kani ndiona kuti chibwezi ichi kuguma mukagonana pa chibwezi. Ndiye kuti chikondi palibepo, eh? Iya, chilipo. Right. Chilipo. Zimatengera. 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 Kodi basa mwayamba Titha kunena kuti chilipo. Sisanafike ukoko. Koma mazo okay, koma mazo pali magazi ena opanga pretend kwambiri. Zotheka. Apanga pretend ase ine ndikozopanga pretend iwe umakuonesa ngati ndakukonda kwambiri. Chaka kutha asanayipepe. Iwe kumachita kumafira Chilipo chomwe akudikira. Iwe ase kumachita kufira unati mabima. No, mwina bima uja anagwa mpavaya. Kuja kwamba so kugunyuza kwani. Amweni bwanji. Ase weekend sungakhale kwanu makonda kumazaonera makatuni wangu. Kuti sungandipyere mtima. Sungandipyere mtima. Ndakuvulira sungandipyere mtima. Ndero pita ku bafa ali pita bafa maza tuko ku bafa kucha kwati utangweka katawe lenje. Chonga ina bima pye mtima. Akona chibima changonyamula. Changonyamula remote chilicho chamwene pa TV. Ala ukavala se. Ala ukavala se. Ali kuzabula uzakandi wesu close to yasa navale so ateta ngoka fefinga. Ati china bima bongone kabe kuti. Mwakumana nazo. Suntha. Mwakumana nazo. Ai. Muli bwanji. Muli bwanji. Tili bwino mama, tikuziwe ni mukuimbira sochokera woti. Kwa agenda. Kwa agenda kuti kwa Mzimba. Kunzimba. Mzimba. Kuli bwanji masanano, madzulo ano. Ayo tili bwino kaino. Tili bwino. Kugona na chibwezi. Kumasunga chibwezicho. Sikumasunga. Sikumasunga. Chifukwa chani? Amatanga kugwiritsa ntchito fana kukonda. Amakanga afuna kukuyuza. Iye koma chamuno ndiye atasa muchibwezi asamagonane zachoncho. Amagonana koma pali ena amaonjeza. Koma akamagonana mchibwezi asamayembekezera kuti akwatirana. Chicho nsiko zochitika mzachoncho. Okay. Tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu chokera kwa agenda. Alright, tupitiza program ene pankhani yona kuti kugonana kumasunga chibwezi. Zofunikira kwambiri kuti tizikambirana nkhani ngati izizi. Zimathandiza. Zimathandiza kwambiri. Nthawi yathu ndi 18 minutes past 5. Tikusala be ndithu. Nthawi ili nayo. 12 minutes. Ukudabwa ya. Yeah, ndikunena. Ndikunena. Ngati muli ndifunso ndifuseni. Okay, funso ndilona kuti apa tasindika nawo kuti kugonana relationship sikumathandiza kuti usunge chibwezi. Now, ndikuti mukawauza anthu kunena kuti ngati nchibwezi ngati azigonana because sitingazilese kuti chibwezi msamugona. No way. Anthu azizembabe. Azivitabe ndipo simakhala kuno kuti achinsisi. Koma kamagonana nawo wagonana naye. Kani mamuna kani mkazi mbali zonse sitikuniga mbali zimodzi. Mbali zonse azizoona kuti sizathandiza kuti chibwezi sazati. Ena amachita kusokesa zofanana. Pachibwezi. Mwaenda mtauni mu. Atasokesa national. Atayika pa status, Ati ngati sichizatha. chani, basi, No, ndizofunikira anthu mukakhala relationship. Kuthaso kwa chibweziso kuli ndi ma situations ake. It doesn't mean kuti ngati ineyo munthuyo ndachita naye zambirimbiri, ndiye kuti ndilibe ufulu onena kuti ayi. Ngati sindikupezapo mtendere pamalopo, ndinyamukepo, ndizipita. Zagwena anatesedwa chibwezi, chibwezi chake chinatha chifukwa kuti akuti mkaziyo, ndipo mkazi amene sinzo ngati mwayi kunaliko akhala mu relationship umodzi 5 years now, zambi zoti adaja basi. Mkazi uja anayamba mwaziona kuti ineyo ndi type ya ine Levels kumene yasintha. Ndikupita ndi level ya dawo yasintha, cause anapeza kuti adaja okay, chibwezi chinayamba ali ku secondary, form 4. Adaja analephera mayeso a form 4, ndi after atalephera mayeso a form 4 anabwerezanso. Mkazi uja Mkazi uja wavala kuva ku college. chikole. Adaja kubwerezabe mpaka na 4 ka 4, mkazi uja 4 imene ali ku university, akumaliza kupanga graduate mpaka na chaka cha 5, mkazi uja wazayamba ntchito. Waona mene ndi amati amaziona kuti ah, papa ndiye abima mpaka na 4 times mkazi uja, mkazi uja level ndi anampeza, anamuza, anampeza adawo zinawo ndi ndisachule mwina for Ayi. Msachu. Anamuza se uziwe ine I love you kwambiri, you understand, koma ndikuopa nawo kuti ana tizabalewo. Mkazi uja. Ana amene tizaberekewo tizauza kuti Azatengera tizauza nkhani zotani. Zizakhala zidebe. Tapera tizakhala zidebe, auti tizauza kuti tizauza zotani. I say ineyo I tried my best ndakudikira for 5 years, iwe 5 years wakaubweza from 4, do you understand? Ndimakuuza after 2 years izo utabweza 2 years, nakuza find something to do, china chetu uzipanga. Mwina skulu simbali Mwina yako, skulu simbali peza yako, business. Because anthu ambiri samadziwaso zimene Yani mbali Ntchito ya manja. peza njira yake yopanga eti imene kuti yayi mpaka naende Simakatenga school. Katapira kwathu oti analekeza standard 3. Makatenga. Wakatenga. Mwayiona ne adaja anana ineyo koma sana mene school ndimaifuna kwambia, koma ima yakana ndi nthawi senda kudikenda kandima. Ndiye mwamuna, Ndi look at me now, ndi look at you now. Titani. Ndikuziwa kuti apapo muna izivuta kuti umvesese kwa ine like serious, so ndisimakukonda, ndimakukonda, koma ndikuona ngati ma levels athuwa iwonso ndukachitozo. Ndizikunamiza. Ndizipezeka ndizikwabe mmaisero, iwonso ndukachitozo, anthu akasamakulemekeza ya ona ndiye ndikundole bwanji ine ndipite wandipesa popo atayi nonse sindopita chabuno chimene chingakupangise kuti iwewe undiuze kuti ine ndisapite ndi chani? Ine ndimakukonda, inenso ndimakukonda, koma ona zinthu mmene zilili zovuta. Sichikukwanira. Chipika, Chipanga bwanji, nzovuta. Kwa hiyo nemene mpaka tibweze nawezo nena Chatha. Chinata mkazi analakwisa kodi? Sana Kwa iyeyo tisamujaji aliyense ali Iye temuno titingoimvesesa nkhani mbali zonse. Analakwisa kumusiyanga kwake chifukwa choti school yankanika? Sana alakwisa. Kwa ine analakwisa. Ine kwa ine sana alakwisa. Eti? Eh. Mukozomusiya tino? Ine ndikhoza kumusiya chifukwa choti azikazi timayang'ana zosiyanasiyana. Munthu ngati uganiza kuti uyu ndizakwatira naye, umayang'ana ma qualities osiyanasiyana. Okay, ndizaberekana naye ana, munthu yonzeru mulumu mulibe, anaona ngazakatenga bambo awo, chinazo chitike ndi chani? Ati akazotenga majinsi atatu. Komanso pamakhala muna zochitika zosiyanasiyana ku ofesi kwanu, eh? Mbwere ndi partner wanu. Ali ndikozola. Dina. Banja la Watu wa Mr. Dina. Okay, banja la Mr. and Mrs. Dalama. Mutiyankhulireko apo, at least make a speech. Anena kuti chani? Yeah, ndio mazo makama dina jama kadi mwa kankuda kangene kachizungu. Choncho. Tama ding dong. Madam yako. Sala sofa. Akuyamba akosomola kaika kulapo za. Chakuti kwa iwewe kuti sana akwise paya. Iya, ndati analakwitsa. Okay, aye, analakwisa paya. Okay, chifukwa chikondi, munthu ukamankonda, china chilichonse chimene chili kumbuyo kwake sumapanga count. One, china chilichonse umachivomereza, chifukwa inuyo mkazi wanu ena anenapo, "Ah, munagwira amene uchafa chani?" Ife chibwezi changa munthu atha umajaja kuti mpaka munalola awa. Amaenda kana kupita kule. Chikondi sichimayang'ana zonseja, chimakaphimba zonse zija. That's why they say love is blind. So munthu ukamusiya, you never know, chifukwa Okay, kana guys, kuti amapanga fast forward Mulungu kuti tione kusogolo, bwezi ukunena kuti atawa mwina ndasiyedi or else palibe sogolo, koma skulu and banja and chikondi sizinagwirizanepo. Kodi chikondi chizibweresa chakudya pa Iya. table? Tanena. Awone chikondi chizibweza chakudya pa table. Chabuno guys, Peter. Tinyamuka tifa tinyamuka pa 2 minutes, koma ndifuna ndifunse funso lina yake. Ndithokoza kwambiri fanya ma comments anti kuona pa Facebook mwayaka moto kwambiri. Anthu amene mukuona pa Facebook, mukuona kuti mwayaka moto muli pambiri pambiri ya Love Corner lero, anthu maonera ambiri. Tinene chilungamo. Ya, kwambiri. Eti ndambiri. Chabwino, Debora, iweyo umafuna mamuna utani? Ah. Zofuna zaidi. Eh, nizovuta. Yokuti alifaya. Ah, ase ndizikhala kuyankhula palopo. Ndiwapasa manifesto ena. Because okay, uzoifanya nafusa Debora. Eh. Wana kuti sangakwatire mamuna mamuna ona kuti yeyo akusiyana ndi yeye mzochita. Watengera depending on your story imene wafotokoza. Ndiyo ngotapa. Ongotapa. Koma ndi sipo zake. Ndangotapa apo. Iyayi. Okay guys, titokoze kwambiri. Chikondi chokha sichokwanira. Eh, titokoze kwambiri Life Corner tinalipo kwambiri, tinayaka moto. Munaipasa support. Eh, tatenda. Tayankhula aya mandani kuyankhula. Ine nimalize. Iwe umalize. Ine nimalize Okay. kena kutebola izi yenda chonde. Yeah, chabwino. Okay, choyambirira ma guys, mu relationship muli zambiri zoti zichitike. Ifukwa tili ndi zambiri pamoyo zimene zimachitika everyday life, sitingamakhalira daily ta kuchipinda kutakiya. Tili ndi zambiri zokuti tisitione kuti tsogolo lathu liyenda motani. Aliyense amakhala ndi ma principles ake. Asikana tichepese kukhala ma victims, osati tizidandaula kuti anandivula anatali besa lonse pakhala mwavula. Imakhala kuti ndi decision yako, munthu chasana ukakamiza adipina anakugwiririra bwezi utakapanga report ku polisi. Zachitika unavomereza and ukuyenera uziziwa ma limitations kuti izi ndikuyenera ndipange, izi ndikuyenera ndisapange. Chibwezi ichi chisogolo mulibe sindikuliwonamo, ndikuyenera ndikhale ndi ma principles okuti adawawa nde sindikupanga nawe izizi. Ngati afuna azandisiye. Okay, zimawawa kwambiri like zikachitika zimenezozo. Nde tathokoza kuti munaonera nthawi ndi imene yachepa. Bye bye, mwaipasa moto Love Corner. Izo. Ine. Eh, ari kile kutaura, ari ore ndinopanga. Ari ndinopanga nyenje. Debora. Eh. Ari kile kutaura. Teni yangu. Okay, ine nimalize moteli. Kula anthu ena simumadziwa kuti kodi kugonana kuja ndi impact yotani imene ingabwerese pa moyo wanu. Pali zinthu zambiri zimene zimachitika pamene paja. Mumadziwa zoti mukamagonana umakhala mukugawana ma DNAs. Ndiye mugawana ndi ma DNAs anthu angati. Moyo wanu muyenda ndi ma DNAs anthu angati. Zinthu zambiri zimachitika pamene pajapo. Mumakhala mukusinthana umoyo wanu pakati panu pa anthu awiri inuyo amenewo. Ndiye kumasamala. Munthu mmodzi ndokwanira. Ngati mwina wambiri, choose one partner. Right. Ehe. Forever. Mmodzi yekha basi. Yes. Alright, akuti mukamakhala kuti mukhalira limodzi, mmakhala kuti mukugawana ma DNA. Choncho ndoti mukhala kuti ngati wakhali wakhala pamodzi ndi anthu 100. Ndoti weyo Ma DNA za anthu ma DNA 100. Zosakhala bwino. Choncho tichepese njira yogonana kwambiri mu relationship. Susunga relationship. Palibe mamuna amene angakukonde fanya kuti unamgona naye unampasa mwendo kulibe. Chikondi is something else. Chikondi chimachokera pansi pa mtima. Do you understand? Ndiyankho ndinu. Ite, we understand. Zipasa moto. Nukumva bima. Kuziwa bima. Alright, tatokoza kwambiri pamakina panali Joel. Mothanizana ndi Tadala. Pajanenso matama ngati. Inenso ndili kungu Mabira somo pamodzi. Pakamera panalinso Mpinda. Magayizi amene wagwira ntchito yabwino kwambiri. Titokoze ma comments ana pa Facebook. Eh? Yankho. Anabwera tu pamakina. Eh, anazobwera nthawi nako athawa amoso ya. Anazangosuzumira. Timu yonse inayi pamakina. Magayizi mwayipasa moto kwambiri, ndachita kumva kukoma kwambiri kuti ayi, mwayipasa moto. Ma comments anonse pa Facebook aja ndikhulupirira kuti wina amene waswedwa mtima pena pake akutulapo ziwiri zitatu, kamene anthu awiri akutulapo ziwiri zitatu. Amenenso mukufuna kuti muone kuti kodi anthu ena apereka maganizo otani, go pa Facebook page patu ngopanga Mibawa TV, muona Love Corner. Ma comments amusi mumuone kuti anthu apereka ma comments otani, kuti mwina mukuzotolapo ziwiri zitatu ndikuzisungaso moyo wanu ndikumayenda siku ndi siku. Ine ndipima ndalama pitizani kuona na ma programs osati. Ndikuwuzeni kuti pa 6 o'clock pali music video premiere ya ma Blacks. Pati ma Blacks pompa nakha kutulusa kuimba ka 30 minutes akaka asachose mibawa. Asachose mibawa ka 30 minutes kaika musachose mibawa because ma Blacks akha kubwera pa 6 o'clock lero amaito kotani kulibe. Ma Blacks akha kubwera pa 6 o'clock. Waja balalikani. Akaoje ma Blacks waja balalikani. Kena goro kumango fire. Kumango fire. Nditani pa 10 goloko. Nditani ndi duma. Duma kude. Tathokoza kwambiri guys, tikufunani siku lopambana.